12 tom. 12 marca 1921 roku. Jeśli Jezus jest jak ziarno, Luiza jest jak słoma, która chroni to ziarno, aby utworzyć kłos woli Bożej. Powiedziałam do siebie, moja królowa matka dostarczyła krwi, aby ukształtować w swoim łonie człowieczeństwo dla Jezusa. A co ja mu dam, aby ukształtować w sobie życie woli Bożej? Mój ukochany Jezus powiedział więc do mnie, córko moja, ty dasz mi słomę, aby utworzyć kłos, w którym ja będę ziarnem i z którego dam moją wolę jako pokarm i pożywienie dla dusz, pragnących żywić się moją wolą. Ty będziesz słomą, która będzie przechowywać to ziarno. Usłyszawszy to, powiedziałam, miłości moja, mój urząd służenia ci jako słoma jest nieprzyjemny, ponieważ słoma jest wyrzucana i spalana i nie ma żadnej wartości. A Jezus, a jednak słoma jest potrzebna dla kłosu ziarna. Gdyby nie było słomy, ziarno nie mogłoby dojrzeć ani się rozmnożyć. Biedna słoma służy jako okrycie i ochrona ziarna. Jeśli pada na nie palące słońce, słoma chroni je przed nadmiernym ciepłem, tak aby nie wyschło. Jeśli szron, deszcz i temu podobne spadają na ziarno, słoma bierze na siebie wszystkie te nieszczęścia. Można więc powiedzieć, że słoma jest życiem ziarna. A jeśli słoma jest spalana i wyrzucana, to jedynie wtedy, gdy jest oderwana od ziarna. Ziarno mojej woli nie wzrasta ani się nie zmniejsza. Bez względu na to, ile wezmą, nie zmniejszy się nawet o jedno ziarenko. Dlatego będę potrzebować Twojej słomy, która służy jako szata i ochrona, broniąca praw mojej woli. Nie ma więc niebezpieczeństwa, że możesz być ode mnie oddzielona. Po chwili powrócił, a ja powiedziałam do niego, życie moje, Jezu, jeśli dusze, które będą żyły w Twojej woli, będą tęczami, to jakie będą kolory tych tęcz pokoju? A Jezus pełen dobroci, wszystkie ich przymioty i kolory będą boskie. Będą świecić najpiękniejszymi i najbardziej olśniewającymi kolorami, którymi są miłość, dobroć, moc, mądrość, świętość, miłosierdzie i sprawiedliwość. Bogactwo tych kolorów będzie jak światło w ciemnościach nocy, ponieważ dzięki tym kolorom rozbudzą dzień w umysłach stworzeń.